Lakhain ko rapli Deopani constituency kaparlo apar Deopani ahawar Deopani mate arnam lang pia lang royalong ington tipin pen delong kikim asai ki klempon. Laso delong laki non kivangji MP election aprang tang unde tahai pisi haladak kam kachirabdun abang phupen ning jipon. Lapen Karbiang long asi em akehai Dr. Tuliram Ronghang apar Deopani nang kahumria hota apar Deopani arada phan kachechak tekangu. Deopani alang royalong adelong ke non kivangji MP election aprang nang patang pipobu. Bonta labang so delong tang tial akota abana delong keheno era jog radatum kedam kiwang kisung chitong nang. Auto bike cycle kipon kiwan phire mimi anu. Lapen gari ke thea tum anke lang roy lang pahat pon nang ko ajo lang ke thelote kasik sak the tan titilo. Lapen hada arada tum pen perang ke tum long kaning jepon ke non tong sikot ke dam jia phan cheka dolong abang repairing pi asonte mesian jipota tuning ripa dopon. Lapen isia par Deopani boha kang tui lapen kiri hansia rong ada atuwar kilometer trok si an pravjin pen nang selam pia sonte pusi Karbiang long autonomous council kachari ke theke dinga tum phan puthot tuning ripa dopon. Bukajan pen Arun Taro Karbiang long TV9 News. Ini lah 2018-19 lom project lo. Kami kupini kontraktor atum kacit tonti ajo ini mai tanglong lirek lason lo. Kami kedam tang apor pacuning along sar tuliram alang like wang pian. Ciklo jon ni pengela bang so project aku restart tu lo. Lapen nona bang ke rat thek long prong lo ke. Ipar tang el lo. Kan lai par kami bang ot bom lason thekan long pasi mesen alam lo. Itum pacuning lom ta lang nang thi po cek roy raya de long lang nang pon pipit po radatum kacheleng hospital ke bang pen chenglok school gidu no somar kisung cicak nang lo penangan ke tame non pu kam klem boy pen process boy ke thek long pen ning samu lo non government phan ta pen ahok lo MP election phan ke ni li jo se mistake ti pete morning an lang apor do lang pen non tame part ang alu pulute la ke jong si ajon alu contractor tum mystery kam pa klem pulut ang te la ke ini ili tum ke matha dun pen ta 4 months bak pen tang ko son sinili ini akha dun Tela apadu pani rat abang ke non nang ligi pot teng kulutang tela bang so delong nang gele pen ke aning sam pik pik lo. ahok lo lagi sia lifeline lo pen labang so delong lagi tang lo pute pola pu lang roy parai ke du si population na ke ong pola pu ke komne sita dui 7000 ba population dei sumar ki bigi thi sarki sar pu pen pasi Pai pondu ma. ola cek de long bang ke ahut pen rat tum kachi rung pen chibonai lo ahut pen ke rat kam pen son klem bom lo la pen ahut pen ke ili tum heta amen en lo sar tudur mo hang tami kidam tang ning kana bang ke alang li tame labang so cek de long phan sitami alang li tangka sa tami nang tekang lo pen klem long lo la pen labang so nang tekang pen sinon kuda me pu jini tini tami cheleng bom lo rat tum son lo ya oh pet bang ke dolang development hormo ke men ke nak lo bu ke kali ko pista labang so de long tang der pen pini to war tami kiri han se arongan arong mi po longan mane dak pen 7 kilometer an ke hilo hala dak an tami karbiara sidulo belega jati avilo ase alang litum tami to war bang he mission pen aku pithu son te mission ko la pen hala dak kiri jan ko la alang sudu hala dak ta de long ke nang sor lo asap pen nang rapon pu sining thelo ang par ke